الحمد لله الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم أجمعين. أشهد أن لا إله إلا الله الملك الحق المبين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صادق الوعد الأمين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله، ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. فقال تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Sadaqallahul Azim. Hadirin sidang Jumat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Mari kita awali kegiatan pelaksanaan ibadah salat Jumat dengan sama-sama memanjatkan puji dan syukur kepada Allah atas limpahan nikmat dan karunia-Nya, terutama nikmat bahwa iman masih bersemayam di dalam kalbu kita, sehingga imanlah yang menuntun langkah kita menuju rumah Allah, masjid ini, dalam rangka ibadah dan ketaatan kepadanya. Salawat dan salam senantiasa tercurah limpahkan kepada suri tauladan kita, pemimpin umat, khatimul anbiya wal mursalin, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada keluarganya, para sahabatnya, para pengikutnya, dan kita selaku umatnya bukan hanya sekedar mengharapkan syafaat darinya, melainkan kita mampu istiqamah dalam mengikuti ajaran dan sunnah-sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Melalui mimbar yang mulia ini, perkenankan khatib menyampaikan wasiat takwa, yang mana ini menjadi salah satu rukun sahnya pelaksanaan ibadah salat Jumat. Untuk itu marilah kita sama-sama meningkatkan kualitas iman dan takwa kita kepada Allah Azza wa Jalla. Fa inna khairaz zadi taqwa, karena sebaik-baik bekal menghadap Allah adalah dengan berbekal takwa. Hadirin sidang Jumat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, adapun tema khutbah pada kesempatan siang kali ini adalah menjauhi perkara syubhat. Dalam menjalani kehidupan ini, tentunya seorang muslim haruslah berhati-hati mana jalan yang harus ia lalui, mana jalan yang harus ia tinggalkan. Allah dan Rasul-Nya sudah memberikan batasan-batasan yang boleh kita lakukan dan harus kita tinggalkan. Dalam sebuah hadis sahih riwayat Imam Bukhari Muslim, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun." Sesungguhnya yang halal itu sudah jelas, begitu juga yang haram sudah jelas. Wa bainahuma umurun mushtabihatun, dan di antara keduanya ada perkara yang disebut dengan syubhat. Faman ittaqa asy-syubhat faqad istabra'a lidinihi wa 'irdihi. Barang siapa yang menjauhkan dirinya dari perkara syubhat yang samar-samar, maka sungguh ia telah menjaga kehormatan agama dan juga dirinya. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Dari hadis ini
kita mesti perhatikan 3 perkara. Yang pertama perkara halal, yang kedua haram, dan yang ketiga adalah syubhat atau perkara yang masih samar-samar. Apa itu halal atau hal-hal yang dihalalkan atau dibolehkan? Maka sesuatu yang halal ini boleh untuk kita lakukan. Pengertian halal berarti sesuatu yang diizinkan, yang dihalalkan. Secara umum baik itu yang berkaitan dengan makanan, juga perilaku, cara berpakaian, cara memperoleh rezeki dan lain sebagainya dalam pandangan hukum Islam. Begitu juga apa yang dimaksud dengan haram, sesuatu yang dilarang, tidak dibolehkan oleh syariat, baik itu hal-hal yang berkaitan dengan makanan minuman yang boleh dikonsumsi atau tidak, cara berpakaian, perilaku, memperoleh rezeki dan lain sebagainya menurut hukum Islam. Kata Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, kedua perkara ini sudah jelas. Banyak di dalam Al-Quran ataupun hadis Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam dijelaskan mana itu yang halal dan mana itu yang haram. Namun di antara keduanya ada yang disebut dengan syubhat. Apa makna syubhat? Syabbaha yusyabbihu tashbihan, sesuatu yang mirip, samar-samar. Khatib coba rangkum pengertian dari para ulama. Syubhat minimal 3. Yang pertama, tidak ada ketegasan ataupun kejelasan jalil yang menjelaskan perkara tersebut halal ataupun haram. Yang kedua, syubhat bisa diartikan dalilnya ada, namun ada perselisihan di antara ulama, baik itu halal ataupun haram. Dan makna syubhat yang ketiga ini lebih condong kepada sesuatu yang makruh. Pengertian makruh pun di antara ulama berbeda lagi. Yang pada intinya syubhat adalah perkara yang memang kita berusaha bisa berhindar darinya. Sebagaimana sabda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, "Faman ittaqa asy-syubhat," barang siapa yang mampu mengendalikan dirinya hingga ia bisa terhindar dari perkara syubhat, faqad istabra'a lidinihi wa irdihi. Sungguh ia telah menjaga kehormatan agama dan juga dirinya. Tentu perkara-perkara yang syubhat di masa kini sangatlah beda tipis dengan yang halal ataupun haram, dan banyak di antara kita yang terjebak dalam hal itu. Lalu bagaimana solusinya? Fas'alu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun. Bertanyalah kepada ahlinya jika engkau tidak mengetahui. Dalam perkara transaksi jual beli, barang-barang yang ingin kita beli, dalam hal muamalah, dalam hal makanan, baik halal ataupun haram, dan contoh yang lainnya begitu banyak, maka kita sebagai umat akhir zaman harus banyak-banyaklah bertanya kepada ahlinya agar kita terhindar dari perkara syubhat. Karena syubhat ini adalah pintu yang bisa menjerumuskan kita kepada keharaman. Dan yang mampu menjaga syubhat itu tadi, ia sebetulnya juga menjaga imannya, menjaga takwanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Dia tidak ingin tercampur dengan hal-hal yang syubhat, maka dia berhati-hati untuk tidak jatuh kepada perkara syubhat. Karra'i yar'a bainal hima, seperti seorang pengembala
yang sedang mengembalakan hewannya, hampir-hampir ia jatuh kepada yang bukan daripada haknya. Maka seperti itulah sikap seorang mukmin, harus berhati-hati terhadap perkara-perkara yang belum jelas status hukumnya, baik halal ataupun haram. Sidang Jumat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, maka kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, barang siapa yang mampu mengendalikan dirinya dari perkara-perkara syubhat, maka ia sesungguhnya telah menjaga kehormatan agama dan juga dirinya. Maka siapa saja di antara kita yang ingin menjaga agama kita dari kemurnian, dari syubhat, ketidakjelasan, abu-abu, maka dia harus menjauhi perkara-perkara syubhat. Dan barang siapa yang ingin menjaga keimanan dan juga ketakwaannya kepada Allah Subhanahu wa taala, maka hendaklah ia menjauhi perkara-perkara syubhat. Kalau ada dalil yang membolehkan tentang kehalalannya, maka silakan diamalkan atas kebolehannya. Kalau ada dalil yang haram untuk dikerjakan, untuk dilakukan, maka kita amalkan atas keharamannya. Bila tidak ada yang menyuruh, yang melarang, tidak ada perintah halal ataupun haram, maka dikembalikan kepada hukum asalnya. Al-aslu fil asya ibahah, bahwa hukum asalnya dalam segala sesuatu adalah boleh. Tapi ini pun perlu kita tanyakan kembali kepada para ahlinya. Yang keempat, jika ada dalil yang membolehkan, begitu juga dalil yang mengharamkan, inilah letak daripada syubhatnya. Menurut mayoritas para ulama, lebih baik kita tinggalkan keharamannya untuk lebih kehati-hatian. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala senantiasa memberikan taufik dan bimbingannya kepada kita semua, sehingga kita mampu terjaga dari perkara-perkara syubhat. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim, wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim, wa taqabbalallahu minni wa minkum tilawatahu, innahu huwas samiul alim, fastaghfiruh, innahu huwal ghafurur rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa barik wa sallim ajma'in. Amma ba'du, faya ibadallah, usi nafsi wa iyyakum bitaqwallahi wa ta'atihi la'allakum tuflihun. Faqala ta'ala, wattaqullaha la'allakum tuflihun. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Di khutbah yang kedua, sebagai kesimpulan ataupun penutup, bahwa Allah dan Rasul-Nya sudah menjelaskan kepada kita mana batasan-batasan yang halal maupun yang haram, dan kita diingatkan agar lebih berhati-hati terhadap perkara syubhat. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Faman ittaqa asy-syubhat faqad istabra'a lidinihi wa irdihi." Barang siapa yang mampu mengendalikan dirinya, menjauhkan dirinya dari perkara-perkara syubhat, sungguh ia telah menjaga kehormatan agamanya dan juga dirinya.
innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita 'ala Ibrahim wa 'ala ali Ibrahim wa barik 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala sayyidina Muhammad kama barakta 'ala Ibrahim wa 'ala ali Ibrahim fil 'alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات ويا قاضي الحاجات. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا مريضا إلا شفيته ولا دينا إلا قضيته ولا عيبا إلا سترته ولا بلاء ولا وباء إلا دفعته ورفعته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها ويسرتها يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين. اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين. اللهم انصر إخواننا المسلمين المجاهدين في غزة فلسطين. اللهم إنهم مظلومين فانصرهم نصرا عزيزا يا قوي يا عزيز برحمتك نستغيث. اللهم أعد المسجد الأقصى إلى رحاب المسلمين. اللهم أعز أهل غزة واحفظ أهلها وارحم جرحانهم وتقبل ميتهم واكتب لهم شهادة في سبيلك يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. أقيموا الصلاة.